Türkiyede bu sene üç şeerde rey berüv bölükleri çalıştı. Bu Ankara, Stambul ve Antalya şeerli. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Türkiyede üç saylav bölügi ukraindakilernen aynı zamanda açıldı. Saat 8-de. Eñ büyügi İstanbulda, anda 356 saylaycı rey berdi. Daa 158 kişi ukrain elçiliginde Antaliyada öz reyini berdiler. На вибори президента України в нас зареєструвалося на нашій дільниці 194 Ukrain prezidenti saylavlarına Ankarada 194 saylaycı qayd etildi. Bu keçken yıllarğa köre bayağı çoq, bu quvandıra. Eñ büyük saylaycı 85 yaşında, eñ genç 18 yaşında. Saylavlar sakin ve problemsiz keçkenine ümüt etemiz. Öz reyini qırımtatarı Cafer Umerov berdi. O, saylav komissiyanıñ vekili. Türkiyege daa yarımadanıñ işğalinden ögüne köçti, universitette oquy. Для мене, як для кримського татарина та для українця, Qırımtatar olaraq, ukrainli olaraq, olacaq prezident Qırımnı Ukrainağa qaytarması, Donbasstaki cenk bitirgenini menim içün bu pek müim. Men ukrainler Avropalı Milletler Birleşmesi içün ukrain prezidentini er şey yapqanını isteyim. Amma o yalıñız qırımtatar degil. Bugün Qırım içün sesimi qullandım. Qırım ve Ukrainanıñ birlikte parlaq kelecegi içün ses berdim. Ümüt etem ki, bu menim ümütim kerçekleşir. Rey bermek içün bu qorantalı çift de keldi. Yevgeniy ve Lena, sabıq ukrain arbiyler, o general rutbesinde, qadını ise podpolkovnik. Qırımnıñ işğalinden soñ olar Şimaliy Qıprızğa kettiler. Saylav bölükke kelmek içün daa tañda çıqtılar. С раннего утра. Saba erte evden Qıprısnıñ avalimanına çıqtıq. Ankarağa uçıp keldik, mında eki naqliyatnen keldik, çünki paytahtta iç olmağan edik ve mına memnüniyetnen bölükke keldik. Bütün Türkiyedeki bölükler yahşı qaravullana, memlekette daa yerli saylavlar keçe. Ukrainler nasıl rey bergenlerini künniñ soñuna saymağa planlaştıralar. İmran Useinov, Olga Budnik, İdiyek Ataman, Ankara, UATV.